O le ioeina e le tama iā Pasi Aeau o ona moliaga o le toso teine po o le faiaiga faamalosi, le isi le itu na taga'i i ai le Faamasino o le Faamasinoga Maualuga, Justice Roma, e faatatau i ai lana faaiuga fai o le faasalaga o Pasi. O isi itu e aofia ai le faatoesega a le tama lea i le aiga o lona toalua. O le faasala e le nuu, e pei ona faamaonia ane e le matai le alu ai o tupe i etoga ma taumafa. Ma le matua ua 41 tausaga e toavalu le fanau, e aofia ai ma le fanau muamua lea a lona toalua. Ua faailoa foi e lana loia, o se tagata kamuta faifaiva e na te faafaatoagaina le ava ma le koko. Ma molimau atu foi lana faifeau, o se tagata e galue malosi e faamoemoe i ai lona aiga ma fai le tautua lelei i le nuu o le lotu ma le faifeau. Ua matauina ona foliga salamo, ua faatoa molia atu foi lea i se solitulafono. O itu uma na sa fua i ai le faaiuga a le Faamasino i le faasalaga e faia i le tama lea. Ua savali ai nei i le fa vaiaso talu ona faitau lona faasalaga faafalepuipui 15 tausaga, ae aveese mai ai le taimi na taofia ai i le vaaiga a leoleo. O le solitulafono ua ia ioeina lona faamalosia o le fanau teine muamua a lona toalua mai le ogatotonu o le 2022 i le 2023. O le faamasino o lea mataupu Justice Roma, ae o le tamaitai loia na tula'i mo leoleo o le Susuga Fuifui Ioane, ae o le loia na tula'i mo Pasi Aeau o Tima Leavai. O lo o i ai le tapu a le faamasinoga, sa ona faalauloa le fanau teine na aafia ma o la igoa ma le nuu vagana ai le tama na ulua'i tetee i moliaga a leoleo, ae mulimuli ane toe ioe. I faamaumauga o le mai le faamasinoga, o taimi sa alu ai le tinā e faatau a latou faaeleeleaga i le maketi, o taimi na sa saofia ai lona toalua e faatino le solitulafono faamalosi i lana fanau matutua, ma iu ai lava ina maitaga le isi teine itiiti 19 tausaga ma faasolo ane i lona uso 15 tausaga. Na amata le faatatauina o le faasalaga faafalepuipui e Justice Roma mai le 21 tausaga, ma aveese ai itu lelei ma taunuu ai i le 15 tausaga, aveese ai ma le taimi na taofia ai i le vaaiga a leoleo. O le solitulafono lea o le toso teine e au lava lona faasalaga i le solo atoa i le falepuipui e pei ona faamauina. O le manatu lava o le Palemene i le Tulafono lea, e mo le puipuia o tamaitai ma fanau teine mai sauaga o le faamalosi teine e faatino e tama ma o latou lava auaiga. Ae o se tasi lea o mataupu aafia ai fanau teine e le tama fai i le latou lava fale ma le aiga sa tatau ona saogalemu ai fanau teine. E leai se silafia o leoleo i le faasea Molioo Andrew Mowat ua taunuu i luma o le Faamasinoga Faaitumalo ina ua valaau ai le mataupu lea o moliaga i le faia o tala faalumaluma faasaga i le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. O le mataupu lea na valaau ai i le vaiaso nei i le Faamasinoga Faaitumalo i luma o le Afioga Judge Papali'i Rosella Papali'i, lea na lipotia mai ai e le Talamua Media, na talia e le Faamasino o le Faamasinoga Faaitumalo Judge Papali'i le talosaga a le itu a leoleo mo se lua vaiaso e faamaea ane ai a latou tapenaga. Ina ua aliae i le Faamasinoga e i ai foi le isi mataupu e tolu ai lea ua faasaga i le Susuga a Tuilaepa, ma tuu atu ai nei i le vaiaso muamua o le masina fou o Me e toe valaau ai. Ae ua poloaia ai le o molia e taofi lona toe faia o ni faamatalaga i luga o fesootaiga televave faasaga iā i latou o lo o faasea faasaga iā te ia. Ua atofa ai nei le aso Lulu 29 o Aperila 2026 mo le palota muamua a Vaimauga 3, ae aso Faraile ai i le aso muamua o Me lana palota laitiiti faamauina. Peitai, ua faailoa mai e le Ofisa o Palota, o le aso Faraile nei, aso 10 o Aperila o taeao, mai le 9 i le taeao e amata ai ona tatala avanoa mo le faauluina o sui tauva mai le itumalo ma tapunia i le 4 i le afiafi lava o le Aso Faraile. Ma o sui tauva e sui mafaufau ua le fia tauva, o le aso 16 o Aperila e faagata ai le toe faaui i tua i le 12 i le aoauli. O le itumalo lea o Vaimauga 3 ua foi e fai lana palota laitiiti ina ua finagalo e faasee ese mai lo latou faipule mai le HRPP ae ave tasi le lagolago i le FAS o lo o latou pulea le Malo i le taimi nei. Ma o le finagalo foi lena lea ua atagia mai i le itumalo Safata 2. A o talia ai pea le taunuuga o le faamasinoga palota e tasi o lo o totoe a Falealili 1, ina ua atofa ai le aso a taeao e lesitala ai sui tauva mo le palota laitiiti a Vaimauga 3. I nisi o tala e ui ina maui le tumutumu o le Ofisa o Faiga Palota i Mulinuu i le taimi nei e pei ona sa molimauina i le masina o Mati. Peitai o lo o i ai lava tagata 21 tausaga le matua ma sili atu e le i lesitala i lola palota. O i latou na e maua mai ofisa o Fono Faavae a itumalo ma fautuaina e lesitala i lona itumalo ma avatu faamaoniga faatoa agavaa ai e tala le $150. O le $150 e agavaa uma i ai tagatanuu o Samoa mai le pepe i le tagata e silisili ona matua. E oo lava i tagata Samoa o lo o nofo mau i fafo ae o lo o lesitala i le lola palota sa lesitala foi a palota i le 2025 o lo o agavaa uma lava i le tupe ua faasoasoa. Peitai, ua molimauina mai e le Afioga i le Taitai o le Malo, Laaulialemalietoa Polataivao, ua silia i le 5,000 suafa fou na lesitala ane i le ofisa palota. O se faiga sili lea e mautinoa ai ua lesitala, ae o le numera e taua le moni e aoga mo faiga palota le lumanai. E toatolu faipule o le Faatuatua i le Atua Samoa Ua Tasi po o le FAS na tuuaia i le maliu ai o le alii aoga Iunivesite o Ituau ma le Tino i le vaitau na faia ai suesuega. E oo lava i le Afioga i le Palemia, Susuga i le Laaulialemalietoa, na tuuaia foi lona suafa. Ae maliu ane le isi faipule o le FAS, ae agia ai foi lona suafa i tuuaiga. Ma le isi foi faipule o le FAS, na agia ai foi lona suafa i tuuaiga. Peitai, e i ai le alii leoleo ua maliu, o tuuaia e le aiga o Ituau, o le isi lena sa ave uma i ai a latou molimau ma lau ane i ai i le ofisa o leoleo i Faleata. E le gata o tagata, ae o faamatalaga na avatu i ai. Peitai na alua'i alua'i, toe fo'i atu leoleo i le aiga o Ituau e talosagaina mo le toe faia o ni a latou faamatalaga, talu ua le iloa po o fea ua oo i ai a latou faamatalaga muamua. I le tatou faatalanoaga ma le tinā o Ituau, i le tausaga e 2021 lea na tupu ai lea faaletonu, na ia faaamuia ai i se tinā o Moelelei, faatusa ia te ia ma mafatiaga na feagai mai ai talu le aso 21 o Aperila 2021. Peitai, talu ai e le i maua lava le avetaavale na maliu ai Ituau, ua saunoa ai le Afioga i le Palemia o i ai nei i le laasaga o le a oo i ai lenā mataupu tuua e taua. Ua uma la ona fai le tulaga e matua saili, matuai saili lava, priority, lea la fai le mea lea, ma e leai se isi e alo. E ui lava ina tele foi upu ma tala i luga o le upega tafailagi, a tatou le o e sue le mea lea, sue. Ma e avea foi lenei avanoa taua ou te tatalo atu ai i le paia ma le mamalu o le atunuu. Afai o e silafia se faamatalaga i le mataupu lenei, faamolemole, afio mai, come forward. O le tatou fesoasoani i le mataupu lenei e maua ai le faamaoni ma le umi na toso o le mafatiaga o le aiga o lo o le mautonu po o fea le mea ua agai, tuuai lea, tuuai lea, tuuai lea. O lenei ua matuai tele le maukala, ma tele ai le vevesi, ma tele tupe alu, ma tele le aulalafi. A la e, la e saofai le tagata, la e saofai le tagata. Ioe, po o ai? O le mea lena lea o le a fai. Ma e leai se isi e alo. Le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa.